Witam serdecznie. Ukraińcom nie chce się walczyć. Pouciekali do różnych państw, między innymi do Polski. I dlatego w Polsce ma ruszyć szkolenie jednodniowe, 3-dniowe lub miesięcznie, w zależności jak ktoś sobie wybierze. Przypominam, że jest ustawa o tym, że politycy w razie wojny nie będą musieli w niej brać udziału. Kolejna sprawa, ruszyły kwalifikacje wojskowe. Co za tym idzie, taka osoba potem będzie rezerwistą, a rezerwista pójdzie oczywiście na front, czyli na wojnę w razie W. Na razie to jest, mówię o tych szkoleniach, są to dobrowolne, te jedne 3-dniowe lub miesięcznie, ale kto wie, co za chwilę będzie. Pozdrawiam serdecznie.